ngoba intsikelelo xa ungayamkelanga ivela kuThixo iyajika yona ihlehle bese kuza isiqaleliso. Oh my God. Noba intsikelelo enjani but xa ungayamkelanga unenkani uzazi wena wedwa kodwa uviba kuthiwa uThixo uthi. uThixo uyazirivesa intsikelelo ngoba ubezithethe kakade ungekenzi kwanto. Xelelani mna madoda akwaYuda mzi waseYerusalem, yintoni endingayenzanga bekufanele uba ndiyenzile? Selapho yintoni endingayenzanga ebekufanele uba ndiyenze kwesidini? Nto ungathi ubone wena umuntu ephinde ezonweni ethini uthi ucinga uba hayi umoshiwe kwathini kanti kujike intsikelelo. Uba akafuni mani kwani uyeva naxa kuthandazwa kuthiwe kunomlilo apha ngaphakathi kuye kusedesert. Akho nto ayivayo yena ngoba zirhoxisiwe. Hayi azirhoxiswanga kuba uzondwa, zirhoxiswe kuba uzamkelanga. Awuzamkelanga ngoba lokhu sizophazamisa izinto zakho. Ngathi sawubuyela kula message yokukhonza.